Sraith Pictiúr fiche. Tionscadal Fhéilte na hÉireann. Seachtain na Gaeilge a bhí ann. Bhí an múinteoir Gaeilge ag caint leis an rang. Thug sé Tionscadal le déanamh dóibh. Tionscadal faoi Fhéilte na hÉireann a bhí ann. Díir sé ar an rang dul i ngrúpaí beirte. Dúirt sé leo eolas a lorg ar na Fhéilte is tábhachtaí in hÉireann. D'oibrigh Liam agus Máire le chéile ar an Tionscadal. Tháinig sí le chéile chun plán a chruthú. Cheap Liam gur cheart dóibh ceistean a chur ar Theaghlach a bhain. Dúirt Máire go scríoch siad tuairisc leis na freagraí. Cúpla lá in aghaidh sin chuir siad agalamh ar Theaghlach áitiúil. Díir Máire orthu cad a rinne siad an bhliain roimhe sin. Rinne an Theaghlach cuirsíos ar lá éile pádraig. Chua an Theaghlach isteach sa phríomh chathair. Díoch siad ar an baráid mhór. Bhí an chathair dubh le daoine. Tar éis na paráide chua siad chuig ceolchoirm. Haim grúpa tradisiúnta ceol Gaeilach. Ar oíche thána bhaisigh an Theaghlach an teach. Chruch siad dúhain ala, pumpkíní agus scíthain leathair ar fud an tí. Ghléas an inín mar chailach. Bhí hata mór dubhairthaí agus chaisí éadaí dubha. Tháinig na cuarsanna go léir chuig an doras ag lorg Milseán. Thug an Theaghlach Milseáin do pháistí an cheantair. Nollaig maisíoch tithe agus sráideanna na tíre. Crochú sáilse nollag ar fud na háite. Chua an Theaghlach isteach i lár na cathrach ag siopadóireacht. Cheannaigh siad go leor brontanas. Bhí cór na scoile ag chana in aice leis an grán nollag. Déist an Theaghlach leo ag chana cearúil nollag. Ghabh Máire agus Liam buíochas mór leis an Theaghlach. Fuair siad go leor eolas uathu. Dúirt Máire go raibh siad an chabhrach. Dóigh siad sláán leo. Chuaigh siad a bhaile chun an tuairisc a scríobh. Bhí siad an sásta lena gcuid oibre.